Los verbos modales, modal verbs. ¿Has visitado algún museo o has visto alguna de las restricciones sobre lo que no debes o puedes hacer? O bien acciones que sí puedes hacer. Ahora, los verbos modales expresan modalidad, habilidad, posibilidad, necesidad u otra condición. Son verbos auxiliares que no pueden funcionar como un verbo principal. Los verbos modales los utilizamos para el futuro y el condicional. Como verbos complementarios que son, los verbos modales no funcionan sin otro verbo. Este otro verbo siempre va después del verbo modal y está en la forma base, el infinitivo sin tú. No se conjugan los verbos modales y no tienen tiempo. Entonces, la estructura sería sujeto más verbo modal más verbo principal más complemento. Y la estructura negativa sería sujeto más verbo modal más not más el verbo principal más el complemento. Los verbos modales son can, could, may, might, will, shall, should, ought to, must or have to, and would. Ahora, les adjunto el verbo modal con su transcripción fonética, su función y varios ejemplos en inglés y español de su uso en contexto. Can. La función es para permiso, posibilidad, habilidad o solicitud. En ejemplos, you can go to the cinema. That can be dangerous. She can sing very well. Can I go out tonight? El negativo, can't, significa o su función es imposibilidad. En ejemplos, you can't be serious. Did he really say that? Could. Su función, habilidad en el pasado o solicitud educada. Ejemplos, I could dance all night when I was young. Could you bring me some water, please? Might. Su función, posibilidad, remota. He might come tomorrow. May. Su función, permiso, posibilidad afirmativa o solicitud. En ejemplos, you may go now. There are some clouds. It may rain in the afternoon. May I come in? Should or ought to. Su función, dar consejo. Deber u obligación moral. En ejemplos, you should listen to your parents. Students ought to behave well in classes. Must. Su función, obligación o orden. Certeza en deducción o conclusión lógica. Finalmente, necesidad. En ejemplos, you must wash the dishes. He isn't here today. He must be ill. I must go home. Must not or mustn't. Obligación negativa o prohibición. En ejemplos, visitors must not smoke. Have to. Su función, necesidad u obligación. En ejemplos, I have to go to the office early. Negativo, don't have to, need to or needn't. Significa o se usa en ausencia de necesidad u obligación. En ejemplos, you don't have to or you needn't wear a uniform. Will, función, forma el tiempo futuro. Significa voluntad o determinación. En ejemplo, I will help you. Shall. Se usa shall como will para formar el tiempo futuro. El uso de shall es mucho más común en el Reino Unido y en general es más educado. En ejemplo, Chris shall be happy to see you. Nota, las formas cortas de will y shall son lo mismo. Entonces, I'll puede significar I will or I shall. En conclusión, un verbo modal rara vez se va a traducir al español de forma literal, ya que dependerá de su uso y del contexto. Cuando hablemos de verbos modales, no nos referiremos a su traducción, ya que ésta puede variar, sino que hablaremos de verbos modales de obligación, probabilidad,
consejo, etc. Lo importante es tener bien presente la idea que queremos expresar con ese verbo. Para negar una frase con un verbo modal, incluiremos la negación not entre el verbo modal y el principal. El error más común en estudiantes de habla hispana es colocar el tú antes de los verbos modales. Así que si algo debes recordar de este tema es precisamente eso. Now it's time to do the activities.